Salam matematika. Sekarang kita akan membahas pembelajaran matematika di kelas 10. Bersama saya dengan Freddy Situmorang. Selamat mengikuti. Pada pembahasan saat ini kita akan membahas persamaan eksponen. Sebelumnya, pada YouTube sebelumnya kita sudah membahas apa itu eksponen. Dan sifat-sifat perpangkatan itu sudah kita bahas. Sekarang kita akan membahas persamaan eksponennya. Persamaan eksponen ini menentukan himpunan penyelesaian yang memenuhi pada persamaan eksponen. Kalau pada perpangkatan kita hanya menyederhanakan saja. Persamaan eksponen ini banyak bentuk umumnya. Pada pembelajaran kita di kelas 10 ini kita membahas sebanyak 7 bentuk umum persamaan eksponen. Bentuk umum yang pertama, jika A pangkat fx sama dengan 1. Jika A pangkat fx sama dengan 1, A ini adalah bilangan pokok. Bilangan pokok perpangkatan. Fx ini adalah pangkat. Begitu. Sehingga kalau misalnya A pangkat fx sama dengan 1, bisa kita ubah menjadi fx sama dengan 0. Jadi pangkatnya ini kita samakan dengan 0. Kenapa bisa itu? Seandainya fx-nya sama dengan 0, maka akan terjadi A pangkat 0 sama dengan 1. Sifat perpangkatan bahwasanya A pangkat 0 sama dengan 1. Setiap bilangan yang berpangkat 0, hasilnya 1. Itu dasarnya, sehingga ini kita bisa buatkan. Contoh yang pertama. Tentukan nilai X yang memenuhi persamaan. 3 pangkat X kurang 1 sama dengan 1. Tadi dikatakan, bilangan pokok berpangkat fungsi fx. Kalau dia sama dengan 1, maka hasilnya adalah pangkatnya itu samakan dengan 0. Maka X kurang 1 sama dengan 0. X sama dengan 1. Selesai. Sehingga himpunan penyelesaiannya adalah 1. Begitu saja. Simple. Intinya lihat bilangan pokok berpangkat sesuatu sama dengan 1, maka pangkatnya sama dengan 0. Sehingga kalau kita buktikan apakah ini benar atau tidak, ganti X sama dengan 1. 1 kurang 1. 3 pangkat 0 sama dengan 1. Itu sifat daripada perpangkatan. Contoh kedua. Tentukan nilai X yang memenuhi persamaan. Akar 5 berpangkat X kuadrat dikurang 5X tambah 6 sama dengan 1. Tadi dikatakan, sesuatu bilangan berpangkat fungsi sama dengan 1. Hasilnya apa? Pangkatnya itu sama dengan berapa? 0. Sudah. Ini persamaan kuadrat. Kalau dia persamaan kuadrat, so pasti difaktorkan. Bagaimana kita memfaktorkan ini? Kita cari dua buah bilangan. Kalau dikalikan dia hasilnya 6. Kalau dijumlahkan dia hasilnya minus 5. Coba kita cari dua buah bilangan dikali 6. Dijumlah minus 5. Berapa itu? Minus 2 dan minus 3. Maka X kurang 2. X dikurang 3. X sama dengan 2, X sama dengan 3. Artinya, himpunan penyelesaiannya ini, nilai X yang bisa memenuhi persamaan ini, boleh 2, boleh 3. Selesai. Begitu saja. Simple. Itulah bentuk umum yang pertama. Bentuk umum yang kedua. A pangkat fx sama dengan A pangkat n. Pada bentuk umum yang pertama sama dengan 1. Sekarang A pangkat n. Bilangan pokoknya sama, tetapi pangkatnya berbeda. Kalau itu terjadi, maka bilangan pokoknya itu bisa kita habiskan, kita matikan, maka diambillah pangkat di sebelah kiri sama dengan pangkat di sebelah kanan.
fx sama dengan n. Contoh yang pertama. Tentukan nilai x yang memenuhi persamaan. 5 pangkat 2x kurang 1 sama dengan 125. Pada bentuk umum, bilangan pokoknya kalau sama, maka pangkatnya kita samakan. Kita lihat soalnya. Apakah bilangan pokoknya ini sama? Tidak. Tetapi bolehkah kita buat sama? Boleh. 5 pangkat 2x kurang 1, 125 itu ubah menjadi 5 pangkat berapa? 125, 5 pangkat 3. Maka coret ini aja. Maka 2x kurang 1 sama dengan 3. 2x sama dengan 3 tambah 1. 2x sama dengan 4. X sama dengan 2. Selesai. Himpunan penyelesaiannya 2. Simple. Contoh kedua. Tentukan nilai X yang memenuhi persamaan. 2 pangkat 3X kurang 3 sama dengan setengah akar 32. Kita lihat bilangan pokoknya, intinya bilangan pokok. Di sebelah kiri bilangan pokok 2. Di sebelah kanan ini kita usahakan harus menjadi bilangan pokok 2. Harus 2 pangkat sekian. Sehingga bagaimana kita mengubahnya? Yang pertama kita ubah dulu yang setengahnya saja. Setengah itu 2 pangkat minus 1. 32 itu 2 pangkat 5. Ada akarnya 5/2. Nah, simple. Di sebelah kiri 3x kurang 3. Sudah, apakah ini sudah sama? Belum disederhanakan. 3x kurang 3 sama dengan 2 pangkat. Bilangan pokok dia dikalikan, maka pangkat diapain? Dijumlah. Jumlahkanlah pangkatnya. Sudah, matikan saja bilangan pokoknya. 3x kurang 3 minus 1 ditambah 5/2. Ini ada pecahan. Bagaimana menyelesaikan yang paling sederhana? Kalikan aja dengan penyebutnya. Kali 2 semuanya. 2 kali 3x kurang 3 sama dengan 2 kali minus 1 tambah 5/2. Kalikan 6x dikurang 6 minus 2 ditambah 5. Sehingga 6x dikurang 6 sama dengan 3. Pindahkan 6-nya. 6x sama dengan 9. X sama dengan 9/6 sama dengan 3/2. Bisa ditulis himpunan penyelesaiannya 3/2. Simple, sederhana. Contoh ketiga. Tentukan nilai X yang memenuhi persamaan. Sepertiga berpangkat 4, akar dari 3 pangkat 5x tambah 1 sama dengan 81. Intinya bilangan pokok. Bagaimana cara kita supaya bilangan pokok sebelah kiri dan kanan sama? Kita lihat satu-satu. Ini ada sepertiga. Sepertiganya ubah menjadi 3 pangkat minus 1. Ada pangkat 4, berpangkat 4. Ini bilangan pokok 3. 3 pangkat 5x tambah 1/2. Sama dengan 3 pangkat 81 itu 3 pangkat berapa? 81 bagi 3, 27. Dibagi 3, 9. Bagi 3, 3. Maka 3, 1, 2, 3, 4. 3 pangkat 4. Begitu. Pangkat dipangkatkan, maka pangkat dikalikan. Dikali 3 pangkat 5x tambah 1/2. 3 pangkat 4. Bilangan pokok dia dikali, maka pangkat dijumlahkan. 5x tambah 1/2. 3 pangkat 4. Matikan. Maka hasilnya minus 4 ditambah 5x tambah 1/2 sama dengan 4. Dikali 2. Minus 8 sama dengan minus 8 ditambah 5x ditambah 1 sama dengan 8. 5x dikurang 7 sama dengan 8. 5x sama dengan
15. X sama dengan 3. Selesai. Simple. Contoh keempat. Tentukan nilai X yang memenuhi persamaan. 4 pangkat X kuadrat dikurang 4X tambah 5 sama dengan 16. Intinya bilangan pokok kiri dan kanan sama. 4 itu boleh kita buat ke bilangan pokok 2. 2 pangkat 2. 16 itu boleh kita buat ke bilangan pokok 2 juga. 2 pangkat 4. Apakah ini boleh? Boleh. Tetapi 16 itu juga boleh kita buat ke bilangan pokok 4. Biar sama. 4 pangkat 2. Mana yang lebih sederhana itu? Apakah sama hasilnya dengan menggunakan ini? Sama. 4 pangkat X kuadrat dikurang 4X tambah 5. 4 pangkat 2. Begitu saja, matikan. X kuadrat dikurang 4X tambah 5 sama dengan 2. X kuadrat dikurang 4X tambah 3. Kita faktorisasi, hasil kali 3, hasil jumlah minus 4. Berapa ini? Minus 3, minus 1. Sehingga X kurang 3, X kurang 1 sama dengan 0, X sama dengan 3, X sama dengan 1. Bisa ditulis himpunan penyelesaiannya nilai X yang memenuhi adalah 1, 3. Begitu. Jadi intinya untuk persamaan eksponen itu adalah pangkat dan bilangan pokok. Bilangan pokoknya kalau sama, makanya pangkatnya sama. Itulah dua bentuk umum persamaan eksponen. Semoga bermanfaat.